Hai Smart People, jumpa lagi di acara Iptek Talk, Smart Program for Smart People. Sebuah acara yang mengulas hal-hal aktual seputar riset, ilmu pengetahuan, dan teknologi. Kali ini bersama saya Diana Indrani dan saat ini saya berada di depan mercusuar Pantai Anyer, Banten. Ternyata mata bahkan tanpa kita sadari Nah, Smart People, kali ini kita akan membahas mengenai multidisciplinary hazard reduction from earthquakes and volcanoes in Indonesia. Dan sudah hadir bersama saya dua orang hebat, yaitu yang pertama Profesor Dr. Heri Harjono dari Pusat Penelitian Geoteknologi Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia. Selamat datang Bapak, apa kabar? Terima kasih, hai Smart People. mata bahkan tanpa kita sadari Dan yang kedua yaitu Profesor Dr. Kenji Satake from Earthquake Research Institute, University of Tokyo. Welcome, sir. Hello, smart people. mata bahkan tanpa kita sadari Okay, now we're in Anyer. Have you enjoyed the Of course, yes. view here? Yes? Yes. Have you visited the Anak Rakatau? Anak Rakatau, Yes, yes. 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 How was it? Oh, amazing. Yes, it was still active. It's Still very active. Still Oh active. my God. Okay, I will ask you about that later. But now, for Professor Kenji, how far is the research regarding the earthquakes, tsunami, and volcanoes in Japan? The development, the research. Well, in terms of the instruments, Yes. we have many instruments. After 1995 earthquake in Kobe, the Japanese government installed many instruments like seismometers or GPS, and each about 1,000 seismometers and 1,000 GPS instruments throughout Japan. So we have many instruments, so we know we can monitor what's going on the Japanese islands. So it's been 3 years you're doing this research in Indonesia. Yes. Okay. So what is the result from multi-hazard so far? Okay. The idea of this multidisciplinary hazard reduction program is the many kinds of people work together, like a seismologist studying earthquakes, volcanologist studying volcanoes, but also they study the mechanism, how earthquake happen, how volcano erupts. Okay. Then the engineers join together to build against those natural hazards. Okay. Then we also work with the social science people, how people react. Okay. Then we also have educationals who teach what our result to the ordinary people, how to prepare for the natural disaster. And how is it so far the Indonesian government dealing with this? I mean, about the research, is it showing that will be getting better? How the government will handle it Yes. next time? No. Well, hopefully there will be Of course, yes. Yeah. more earthquake. Ya. Jadi begini Mbak, Diana, saya mungkin supaya para penonton juga lebih paham berkaitan dengan gempa, gunung api, tsunami ya. Jadi geologi Indonesia dan Jepang sangat mirip, ya, sangat mirip. Jepang juga banyak gunung api, kita juga banyak gunung api. Jepang punya gempa bunyi, kita juga punya yang besar-besar sama. Jadi dari situ ide dari bagaimana kita bekerja sama dengan para ilmuwan Jepang dan ilmuwan Indonesia secara bersama-sama. Kemudian yang paling penting adalah bagaimana hasil-hasil riset ini dibawa ke publik, ya, dibawa ke government, dibawa ke pemerintah. Nah, saya dan Profesor Satake itu memimpin grup ini, hampir more than 100 people join in this project, yes. Yes. Many scientists and lumayan besar lah yang kita ini dari tadi insinyur,
kemudian saintis, kemudian social scientist, para komunikator, bagaimana hasil riset ini supaya dicerna oleh masyarakat ya dengan mudah ya, tidak dengan bahasa ilmiah yang sangat tinggi yang agak sulit. Nah itu yang kita lakukan. Kemudian kami punya grup-grup. Grup 1 itu mengenai gempa dan tsunami, mengenai sumbernya. Grup 2 mengenai gunung api. Grup 3 mengenai bagaimana secara keteknikan mengatasi kalau ada gempa, bangunan seperti apa. Kemudian grup 4 bagaimana sosial saintis memberikan mengurangi risiko dari sisi sosial, itu teman-teman sosial yang berbicara. Kemudian dari komunikator, para ahli-ahli komunikasi, bagaimana sampai kepada publik. Nah yang keenam yang paling penting adalah bagaimana hasil riset semuanya itu dibawa ke publik dan dibawa ke pemerintah. Nah sejauh ini banyak kemajuan yang kita harapkan, yang sudah itu banyak sekali Indonesia mengalami kemajuan ya dari sisi itu. Salah satu contoh adalah bagaimana kita bisa menentukan gempa itu lebih cepat daripada yang sebelum terjadi ya 2004. Sekarang lebih awal, ya sekarang kita sudah bisa menentukan 5 menit menentukan gempa, itu sudah bagus. Jepang lebih dari itu, Mas, sudah. Kita ingin menuju seperti Jepang. 2 minutes how to look at the earthquake is less than 2 minutes. Yes, 2 minutes, 3 minutes. 2 minutes, 3 minutes. Kita sudah 5 minutes. Ya mudah-mudahan kita bisa itu, sehingga dengan 2 menit ini golden time. Kalau begitu ada gempa, 2 menit kemudian sudah masyarakat tahu. 2 menit kemudian kemungkinan ada tsunami kita tahu. Sehingga kalau tsunami-nya 15 menit, kita masih punya 13 menit untuk lari semacam itu. Jadi golden time itu ya. Ya. Jadi pemerintah saya kira sudah cukup banyak hasil-hasil yang sudah diberikan. Tentu saja masih banyak kekurangan ya. Ya, saya mendambakan tadi. Profesor Satake bilang ada 1000 GPS. Kita mungkin jauh lebih sedikit dibanding itu. Nah, bagaimana kita menyamai seperti itu? Bertahap ya Bertahap, Pak ya. Saya kira luas negara kita yang besar membutuhkan ribuan juga GPS ya. Ya, betul. Nah, It's bigger than Japan, Indonesia, so Much bigger. yeah, much bigger, so it needs more GPS. need more than 5 Well, times, hopefully that our Professor Satake is here, everything's getting better here. Yes. Professor, could you please tell us about the last earthquake, the Tohoku quake? First of all, we are very sorry about that earthquake, but we also really amazed with how tough Japan government handle it. Yes. Well, first of all, this earthquake happened in northern Japan, Tohoku area, where the government forecasted the earthquake will happen soon. What they said is just in next 30 years, the probability of earthquake happening in the region was 99%, 99, so almost certain in the next 30 years. However, earthquake in this March was much larger than they forecasted. lebih besar ya. But nevertheless, the people knew that earthquake may come, so they're prepared. And also, the Japan Meteorological Agency, like a BMKG, they issued a tsunami warning in 3 minutes. 3 minutes after the earthquake. So many people felt very strong shaking, and also they heard the tsunami warning. So many people escaped. However, the actual tsunami arrived about 20 to 30 minutes after the earthquake. So some people escaped, but just returned to home to get valuables, or just to save the people, like your parents were sick, so they want to escape and bring your parents. And then some people lost their lives. About 20,000 people died. Kebetulan kami juga diundang waktu bulan Mei ke Jepang. Profesor Satake mengundang kami. Kita dari Indonesia datang ke sana dan melihat di Sendai, bagaimana di Sendai. Ya cukup besar ya, kalau kita lihat tsunami yang terjadi cukup besar. Tapi apa yang kita pelajari di sana, masyarakat seperti sekolah, bangunan masih tetap tegak ya.
bangunan masih tetap tegak, the building is still stand ya. Ya. Jadi anak-anak primary school, sekolah-sekolah SD bisa dengan mudah evakuasi. Nah, hal-hal itulah yang kita ingin ajarkan kepada anak didik kita juga ya. Jadi di program kita ini ada juga yang kita mengajar anak-anak SD, guru-guru SD, SMP, SMA semacam itu. And also I think it's a very complex problem, yes. It involves about the buildings, also the standard, maybe, yeah. Is it strong enough and design strong enough? Is it strong enough for earthquakes or what scale Richter, something like that? Okay. Thank you very much. And next question, Profesor Heri. Sebagian besar tadi udah ya, sebenarnya sudah dijawab Pak. Mungkin sekarang lebih ke apa sih sebenarnya yang pemerintah Indonesia dan masyarakat Indonesia yang lakukan ke depannya nih? Ya, cukup banyak ya. Jadi kalau saya tanya anak-anak di Jepang cukup banyak seismologis, cukup banyak a lot of seismologists, tapi di Indonesia mungkin tidak banyak seismologis, ahli-ahli gempa. Ahli tsunami kita bisa hitung pakai jari tangan kita. Di Jepang cukup banyak ahli-ahli tsunami ya, semacam itu. Jadi saya kira pendidikan juga perlu. Kemudian yang lebih penting lagi bagaimana mengajarkan kepada masyarakat bahwa peralatan itu bukan tidak ada manfaatnya, tapi kalau kita tidak pernah latihan, ya misalnya kita ada sirine, tapi kita tidak pernah latihan. Betul. Ya, itu sering terjadi ya sebenarnya di gedung-gedung ya. Kayak misalkan ada kebakaran ya, latihan kebakaran latihan kebakaran mungkin tidak banyak orang latihan ya. Jadi kebiasaan-kebiasaan itu kita bisa lakukan ya. Dengan kalau kita sudah tahu, misalnya gempa di Mentawai, kita sudah tahu. Para ilmuwan Indonesia dan juga teman-teman kita di Jepang kita mulai paham dengan gempa Mentawai. Besarnya kita tahu, tempatnya kita tahu. Yang kita tidak tahu kapan datangnya. Betul. Nah, dari situ kita masyarakat tahu pas datangnya ya. Di Jepang juga nggak tahu datangnya. Ya, we never know when the earthquake happen. Ya. Tapi kita tahu besar dan tempatnya. Seperti di Tohoku. Jadi kita harus siapkan betul-betul masyarakat kita yang berhadapan langsung dengan gempa-gempa yang tempat-tempat yang mempunyai potensi untuk gempa besar semacam itu. Kemudian kita melatih masyarakat untuk itu. Jadi masyarakat harus paham. Jadi tidak takut karena bukan kita takut ya. Di Jepang tidak takut mereka ada gempa itu. Banyak sekali peringatan gempa. Let's say Tokai, yes. You have also Tokai earthquake. Future Tokai earthquake yang belum terjadi, tapi masyarakat juga tetap aware, belajar. Selalu kalau diajak latihan, mereka sadar sendiri ya, mereka mengadakan latihan-latihan sendiri. Mungkin bisa ceritain sedikit nggak? Could you please tell us about the Tokai quake? What Tokai, is it? Tokai earthquake is like of Padang. Because kayak Padang ya. Yeah, it's because we know the earthquake happened just next door. So this area has remained unbroken. So this is called seismic gap. Because big earthquake happen, so usually you expect next one to happen. So this is seismic gap, and we anticipate next one. So this is the only place in Tokai, in Japan, that we put many instruments to hopefully to monitor the precursors, so the short-term prediction, short-term. But so far, we're not successful. So far, we don't have any large earthquake happen. But that's where we anticipate many earthquakes, and seismologists put many instruments, but also we educate people that how to react when earthquake happens. Itu yang lebih penting. Maybe you can share a bit about how to react. I mean, what is the Japanese people have to react when the earthquake? Is it the same, or is there any different about it? Ya, di Jepang mungkin karena mereka sudah menjadi bagian disiplin ya. Ketika pembagian kita masalah itu setelah ada gempa ya. Setelah bencana terjadi. Jepang kita lihat bagaimana kita belajar orang-orang untuk air saja antri. Ya. Tapi di sana tentu saja kenapa mereka antri? Karena ada rasa secure itu ada bahwa saya pasti dapat air.
ya. Budaya disiplin Budaya tertib ya. disiplin tertib, semacam itu ya. Dan salah satu contoh adalah rekan-rekan kita ketika terjadi gempa Tohoku itu ada di Tokyo mereka. Nah, mereka tahu bagaimana dengan tenang mereka turun dari bangunan, kemudian lihat semua tidak panik semacam itu. Kalau kita yang harus hindari, harus belajar dari banyak dari Jepang itu bagaimana ketika menghadapi gempa kita tidak panik dan lain sebagainya. Ya. Nah, kalau panik juga malahan jadi banyak berantakan. Ya, kita itu perlu latihan dan lama ya. Ya, dimulai harus dari diri sendiri, harus disiplin. Saya kira kita mulai karena gempa Aceh ya. Gempa Aceh itu men-trigger kita bangun semuanya bahwa kita berhadapan langsung dengan bahaya-bahaya yang disebabkan oleh fenomena-fenomena alam, baik gunung api, tsunami, gempa bumi dan lain sebagainya. Ya, dan di situ kan sikap kita harus sudah jelas, selalu siap dan waspada, dan ketika ada terjadi kita cepat-cepat melakukan evakuasi dengan baik dan lain sebagainya ya. Dan itu memerlukan tidak gampang ya. Mungkin kalau kita ada gini mungkin kita lari gitu ya. Tapi kan orang yang sudah itu tahu refleks macam itu. Tapi kalau sudah banyak mereka melakukan latihan. Dan paham mengenai mekanismenya, orang-orang sudah mulai paham. Iya, cara mengatasi. Tapi saya melihat ada perubahan, banyak perubahan di Indonesia ya. Dulu ketika gempa Mentawai kita umumkan, mereka sering sekali merasa takut ya. Tapi sekarang mereka sudah mulai paham banyak mengenai gempa-gempa ini. Jadi banyak. Ada ya. Perubahan jelas ada. Tetapi untuk menuju seperti Jepang kita memerlukan waktu. Dan saya yakin bisa ya. Harus bisa. Harus yakin bisa. Dan jangan di Padang aja semua ya. Di Padang ya, di Padang itu sudah. Tapi meski itu demikian kita juga bukan harus hanya Padang aja ya. Iya betul. Ya. Jangan sampai nunggu kejadian baru aware. Gitu. Baik, terima kasih. Terima kasih. Mungkin maybe from Professor Satake you have something that you want to tell to the Indonesian, some message maybe, some message for Indonesian people, for smart people. For smart people. For smart people, okay. For the earthquakes and volcano, it's very difficult at this moment to predict. But we can, what we can do is just we can study the mechanism, and also we can tell how to prepare for that. So it's very important to prepare for such a natural hazards. Natural hazards. We often say in Japan that natural hazards come when we forget. So, for example, in Tohoku, tsunami, the last one was 1896. So more than 100 years has passed. So we forgot. Then the similar tsunami came. And here, this place was attacked by tsunami 1883 around the same time. And people forget about the tsunami. So be careful. Be careful, yes. So, Professor Heri, what is your hopes for Indonesia for the earthquake and volcanoes? It's more easy is how to be like Japan, yes. So harapan kita semua. Masalahnya bagaimana riset itu mendasari semua kebijakan. Jadi kebijakan yang terutama yang terkait dengan bencana tentu saja harus didasari oleh hasil-hasil riset. Ya, itu penting. Kapan kita misalnya seberapa jauh kalau ada tsunami ini mencapai wilayah ini, seberapa jauh masuk ke daratan. Nah di situ kan spatial planning mengenai tata ruang kan bisa membuatnya. Di situ tidak boleh bangunan-bangunan yang strategis, rumah sakit, sekolah anak-anak yang itu jangan dekat pantai. Saya pernah lihat sekolah SD yang jaraknya hanya 30 meter dari pantai ya. Dan wilayah itu pernah kena tsunami. Bagaimana kalau itu tsunami ada yang wilayah semacam ini? Nah, masyarakat juga harus sadar, kalau pemerintah meminta kita bahwa wilayah ini kita amankan untuk kebaikan mereka, untuk keselamatan kita bersama, mestinya kita harus juga waspada. Kita lihat saja wilayah Selat Sunda ini. Profesor Satake mengatakan bencana datang ketika kita lupa. Ini terjadi 1883, 150 tahun ya, 150 tahunan yang lalu. Kita sudah lupa. Seluruh bangunan sudah ada di wilayah-wilayah ini, di pantai-pantai tanpa itu. Over the 36,000 kan tahun people died, 6,000 people die ya.
36 ribuan ya. Tetapi sekarang sudah ada. Nah, itu tadi mungkin penting. Ketika kita lengah, bencana itu datang. Yeah. Nah, bagaimana kita tidak membuat kita tidak lengah? Itu yang paling penting kita itu kan. That's the key. Ya, the key. Have to be aware. Ya. Kalau Yes. kita siap, kita tidak takut lagi. Maybe you have something you want to. What's your hopes for Indonesia? Maybe. Okay. We still don't know how earthquake happens and when or the next earthquake happen and when the next volcanic eruption happen. So what we can do is just prepare for that. Yeah. And in Japan, we said natural hazards come when we forget. So it's very important not forget for the long history. For example, in Japan in March, we have a tsunami. But previously, we have a similar tsunami about 100 years ago, 1896. And but that time also about 20,000 people were killed. But after 100 years, many people forgot. So it's not. It's very important to keep this memory. Yeah. And this place, I understand that this place, that tsunami came in 1883 when Krakatoa eruption Yeah. happened, and 36,000 people killed, more than the people lost in Japan. So, but this is a resort area, and I believe many people don't know or forgot about the last tsunami. So it's very important to educate and prepare for such things. What happened in the past will happen in the future again. Okay. One last question. You both have been visit the Anak Krakatau. Yes. Yeah, this morning. Yeah. When do you think that? Can you predict that? It's still long already. We don't know. Oh, you don't know, It's yeah? very difficult. Is it really that active? I mean, maybe you can. I don't But know. I can maybe edit some information. When I was still student, yes. My thesis is here. My dissertation in Oh, okay. Sunda Street. And why Anak Krakatau is still active? Yes. Karena di situ saya menemukan itu dua sistem magma chamber. Ya. Yang dalam, the deeper part magma, ada besar, cukup besar, yang terus mengfeeding, ada pocket-pocket, ada apa namanya, reservoir-reservoir, ada kantong-kantong magma di atas. Oh. Jadi kenapa itu aktif terus? Begitu habis, masuk lagi magma, semacam itu. Dia sangat aktif. And it's still growing, yeah? Ya, still growing. Untuk gempa, untuk letusan besar, Exploded in 1883, It is, and then it once disappeared. disappear. Then just growing Growing again. So again. that's why it's Anak. Anak Krakatau. So basically, it came from the same mountain. Yes. Yes. Same magma. Same magma chamber. I didn't know that mountain can get pregnant. Oh, yes. Yes. And maybe more dangerous, we don't know. Yeah. More Oh, naughty, we hopefully. don't know. But the important thing is how to. We know already the story from 1883 tsunami yang disebabkan gempa, disebabkan gunung api itu. Wilayah mana saja yang kena itu sebetulnya yang harusnya. Oh, dulu ada tsunami sampai sini. Di sini maksudnya ada tanda-tanda di sini dulu tsunami terjadi, tidak ada sini. Ya, Okay. ya semacam itu. Kemudian kalau ada tsunami apa yang terjadi? There's Yeah. a lighthouse here, right? Lighthouse. This is Itu a lighthouse ada- basement. Yeah. And they just Destroy. destroy. So they moved to the lighthouse, the new location. Yang ini baru. Ya. Yang ini baru ya, gitu yang di belakang kita ini. And you can see this brick of this old lighthouse, several few hundred meters or maybe 1 kilometer along from this coast. Okay. The remains of this old house, old lighthouse is there. Okay. You We can can see go it, there yeah. after this, yeah. We can go there. Thank you very much, Profesor Satake. Thank you, Bapak. Terima kasih banyak. Mbak Dian. Terima kasih. Terima kasih. 3 years, yeah. Is it the last year or still? The last Last year. year. The last year. Okay, thank you very much. Thank you very much for your support to Indonesia. Terima kasih Mbak Diana. Iya, sama-sama. Terima kasih. Oke, smart people. Itu tadi bincang-bincang kita dengan Profesor Dr. Kenji Satake dan juga Profesor Dr. Heri Harjono. Oke, sampai jumpa di episode berikutnya. Sampai jumpa di Iptek Talk.
Smart Program for Smart People. Saya Diana Indrani, undur diri dari hadapan Anda. Bye.